hás gorí koumor activist ól, onora ze báfe de asé lukma ókkol dór, katarottú aiyá foribó. Allah hoódde, "وابتغوا إليه الوسيلة." Tuáñra. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah Rabbul Alaminor beca beci cúkuriya ada gorir ze Allah Rabbul Alamine añáráre muhajir banai baade ekkán, ze ekkán Allah pake nize baze bornona goijjíl, nize baze boyan goijjíl, uggúa ayator maze Allah pake e ayat mutabek abar jihador rastar maze lamaiyóre ek kemfor kessú kessú de asé awam báiyain, kessú mukhles banaiyóre Allah pake de asé ulamaye keram ólore kessú hedayot nosib goríyóre Allah Rabbul Alamine jihador rastar maze lamaiyóre jihador mehénnot gorá bade yián beca beci Allar cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Hás gorí añí uggúa onorár bái kemfottú diyan ekkán mokta tulir, kilif tulir, onora yián fúniba bóliyóre acá ummail loiyóre request gorir. Yar baade alhamdulillah, Allah Rabbul Alamine Rohingya mozlum hodún koumoré de asé Allar emtahánot, emtahán goríyóre bicí mozlum banaiyóre Allah pake hijrot goijjíl, zendilla Muhammode Arobi sallallahu alaihi wasallam hijrot goijjíl. Hijrotor baade Allah Rabbul Alamine abar de asé ze ekkán Allar nobiye goijjíl, nizor híne hayator maze 10 bosór, 13 bosór zindigir maze 2700, 2800 foijjonto gozuwat nizor sina di goijjíl. Hén ekkán mubarok hamoré Allah taala Rohingyare milai diyan Allah beca beci cúkuriya ada gorí, alhamdulillah. Onora só, ó mor báiyain, koumor murubbi ól, activist ól, juwan ól, hás gorí onora héyal gorí só, Allar rastar maze keéngorí báiyain de mehénnot gorédde, keéngorí ofor sára fot gorí didde Allah pake, ondilla gorí báiyain in de asé no sára hál faradde, gari sára añçi zadde, hé báiyain inoré jihador rastar maze Allah pake tullí diyan beca beci Allah pakor hañsé cúkuriya, alhamdulillah. Zendilla Allah Rabbul Alamine formar, "إن الذين آمنوا وهاجروا", ze maincé iman ainno, yar baade hijrot goijjó de óile, "وجاهدوا في سبيل الله", hijrot gorí baade boi no táikko, Allar rastar maze jihad goró, nizor mal edde jan loiyóre. Zendilla niki hijrot gorí baade onora só, bicí bicí báiyain de asé aziya, kessú koumor activist ól, koumor de asé elómdar hoiyóre, nami dami elómdar ókkol aziya sóorit lagi giyói. Bicí bicí juwan ól, tin kelas, fañs kelas foijjí de endilla juwan ókkol sóorit lagi giyé goi. Bicí bicí báiyain ókkol, Allahu Akbar, aziya onora só, hondilla gorí de asé thiañ hamar keri mare diya abar godfather boinné. Héndilla bicí bicí báiyain ókkol de asé, ódode juwan ókkol nala saf gorér. Bicí bicí báiyain ókkol de asé, nizor nizor fet business or maze mubtola ói giyé goi, nizor nizor códorir maze mubtola ói giyé goi. Lekin ei jihador ham yián kessú báiyain de gorédde, Allahu Akbar, kessú ulamaye keram, yar baade kessú awam báiyain, ó koumor danicwar ól, koumor de asé lidar ól, koumor murubbi ól, onora de asé aziya nizor business or maze mubtola ói giyé goi de. Lekin yián bicí baha foitto, fottí koumottú, fottí ek manúcor uore hók accíl, Allah pake nize baze hoiyé de, "آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله." Hijrotor baador amol, jihad gon Allar rastar maze jan edde mal loiyóre. Aziya añára tok de hijrot baade amol jihad goríyum, añára de asé nizor nizor business or maze, nizor nizor sóorir maze mubtola ói giyé goi de báiyain, gom gorí héyal goró, onorar awam báiyain, ulamaye keram kessú no zane de báiyain, kessú kessú alhamdulillah, macáf ókkol, zinore Allah pake toufik diye, hítarar ikká saiyóre onora gour fikir goró, incállah, Allah pake onorare hedayot nosib goríbo. Allah pake ki ki dibo hoiyé onora só, ayat íba honnúa, ó mor muhtarom báiyain, hás gorí, ze báiyain aziya duniyair maze de asé, duniya loiyóre momnot fori giyé goi de, duniyair maze de asé, dóilla bodóilla de asé, muhabbot loiyóre mutahayyir ói giyé goi de, musakhkhar ói giyé goi de duniya loi báiyain, ine gom gorí buzó. Allah Rabbul Alamine formar de, "قل إن كان آباؤكم", ó nobi tuñí hoói do, zodi hítara tuáñrar bafottú aró, "وأبناؤكم", tuáñrar fuaindóttu aró, "وإخوانكم", tuáñrar báiyaindóttu aró, "وأزواجكم", tuáñrar bibiyaindóttu aró, "وعشيرتكم", tuáñrar egana gucthíttu aró, cállom, "وأموال اقترفتموها", wa mal zin tuñí hamaiyó, "وتجارة تخشون كسادها", cállom boror maze wa códori ziyán tuáñttú hári zaiba, hári zaiba buli dhor lage de héndilla barik business. Códori ókkolóttu aró, "ومساكن ترضونها", wa gór ziyán loi tuñí razi óiyo. Ancto wanci sottú aró, Allah pake dóri, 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 wa ayate fani ani dóri, dóri zin hoiyé ancto wanci, inóttu aró, "أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله". Allah ar Rosul ar jihad. Abbar Allah taala baze baze hoiyé de, Allattú hondilla muhabbot cis, hondilla de asé, Allah pake de asé hondilla muhabbot gorí hoiyé só, Allar muhabbot, Allar Rosulor muhabbot, yar baade jihador muhabbot. Ó ancto wanottú aró zodi e tini zonor muhabbot bec no dóile, uinor momnat fori zodi jihadot no lamo dóile, Allare muhabbot no goró dóile, Allar Rosulore muhabbot no goró dóile, nizor bibi baccálla buli, business olla buli, gór barilla buli, nizor báiyaindólla egana gucthílla buli zodi tuñí jihadot no lamo dóile, Allah pake hoódde, "فتربصوا", tuáñra entezar goró, "حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين". Allah taala manúic híinoré Allah pake honó halotor mazé fásek ókkole hedayot no de hoódde ze, manúic híinoré honó halotor mazé hedayot no dibo. Job tok añára zodi horé lami no fari de óile, jihador filor mazé lami no fari de óile, Allar azabor entezar gorá foribo. Añára aijja kempot aiccí ze, hás gorí onorá hálot soóna ze, ze juwan ókkole Allar rastar mazé mehénnot gorí faitto, ze juwan ókkolor dhuáñ dhoóñr dhoóñr, ziín elómdar, ziíne maincóre buzái fare, ziíne jihador pelain buzíto, ziíne de asé, endilla de asé, dhoilla bodhoilla ciz ókkolor Ingirazir mazé nam asé de híin fori faitto, híin buzái di faitto, 1200 wagaira nam ókkol asé, híin beggún sini faitto, zani faitto. Báiyain híine aijja sóorit lagi giyé goi. Ar kissú báiyain ziíne de asé, himmot asé, elóm nái, keri marat lagi giyé goi, thiañr momnat. Ar bicí bicí báiyain sodori lami giyé de, Allahu Akbar. Lekin ham yián bicí uñcá ham ze, ziyánor mazé Allah taala zará taré kobul no goré, yián Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallam tottaza sóhi nizor datoré cóhid goijjé. Honi ze, héndilla Taifor moidanor mazé fattór háite háite Allar nobi hoddúr zai zai fori zaite goi de, engori fattór háiye de. Tobu alhamdulillah, Allah Rabbul Alamine Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallamor jihadottú tuliyóre asmanor de zominor mazé rakí faitto de hén uggwá nobire Habibullah. Habibullah mani Allaye híbare muhabbot goré en hoódde ze, Kholilullah mani Allar acek accíl Ibrahim alaihissalatu wassalam. Habibullah mani Allar mahabub accíl Hozrot Muhammad Arobi sallallahu alaihi wasallam. Hén nobire fattór hábaiye, uñçor zula matát tulabaiye, dondan mubarek cóhid gorabaiye, 27 gozuwa goijjé, lorai goijjé, hondilla hoctho gorí, Suratul Ahzab, gozuwaye Ahzabor mutaliya goró, ó ulamaye keram, zetará, ze báiyainde hás gorí, ulamaye keram to alhamdulillah, ze báiyaindere hedayot diye hín to neeli giyé goi Allar rastar mazé. Ze báiyainde de asé, ze ulamaye keram ólore, ze ulamaye keram eterazat ól gorór, hítarare Allah pake hoódde, "Ittaqullah wabtagu ilaihil wasila," en hoiyé de ze. Hás gorí, onorá añára zaniyó, activist ól, mastor ókkole zaniyó, hotá yián sóhi de yián, lekin hubbud duniya wa karahiyatul maut. Añárattú de asé aijja moron nan bicí nafosón ói giyé de, eddin na eddin hámaka mora foribó. Honó ikká no mori táki no faribá. Allah pake ar ek ayator mazé saf gorí hoó, "Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wabtagu ilaihil wasila." Allah Rabbul Alamine saf gorí hoódde, ó imandar manúic ól, zeine eterazat ól gorór, mal nái, asbab nái, fólana nái, dosana nái, en hoiyóre eteraz gorí de ítarare Allah pake hoódde, "Ittaqullah, Allaré bicí bicí dóro, wabtagu ilaihil wasila." Yar baade tuáñra asbaboré tuwó, Allar torof mutuwajju óiyore. Añárattú Allar torof mutuwajju no óiyore, bare bare nuwaz dua no fori, bare bare de asé bizines gorí gorí, añára de asé dhoilla bodhoilla sodori gorí gorí, kempor mazé de asé beg loi loiyore, Yuhudi Nasara Kiristan ólor faduri gorí goríyore zindigi félai didde. Hé báiyain ine eteraz goille kempor mazé eteraz luwa no zaibo. Ó añár ze báiyainde eterazat ól gorór, hás gorí koumor activist ól, onorá ze báfe de asé lukma ókkol dór, Katarottú diya foribó. Allah hoódde, "Wabtagu ilaihil wasila." Tuáñra ze asbab, ze dhoilla, zeto dhoilla Allar niyamot asé, zeto dhoilla Allar modot asé, ín Allattú tuwa foribó de. Gair koumottú tuwaile bare bare táile honódin no óibo. Yar baade, "Wajahidu fi sabilillah la'allakum tuflihun." Allar rastar mazé jihad goijjó de óile, Allattú magi magiyóre, Allattú modot loi loi jihad goijjó de óile, Allah "la'allakum tuflihun", hámaka tuáñrare kamiyab goríbo hoódde, hámaka kamiyab goríbo hoódde ze, honó halotor mazé Allah sóorir mazé kamiyabi no raké, bizinesor mazé kamiyabi no raké, yabar keri marar mazé, god fadari gorar mazé, thiañ fuisar mazé Allah taala kamiyabi no raké. Allah Rabbul Alamine saf gorí hoiyé, "Yawma la yanfa'u malun wala banun." Tor mal edde fuasá, iíne honódin toré nofá no dibo kiyamotor maçor mazé. Allah pake ar ek ayator mazé hoói diyé, "Wattaqu yawman turja'una fihi ilallah." Ó manúic ól, dhoro, ó dinoré dhoro. Ze báiyainde eterazat ól gorór, ze báiyainde ARSAr mukhalef hotá tulór, hé báiyainde ó Allaré dhoro, ó dinoré dhoro, turja'una fihi ilallah, ze din Allar toré, Allar sámne za foribó de din yíanoré dhoro. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Ze zendilla goijjó héndilla bodola hámaka di zaibo Allah taala. Kiyamotor maçor mazé honíkkare Allah taala bec kom no goríyore, ze dur mukhalefoti goijjé, hé duror sáza hámaka dibo, honíkkare Allah taala maf no goríbo, báiyain. Ze dur fare hé dur. Añára mukhalefot no goríyore, aijja kempor mazé dhoilla bodhoilla, dhoilla bodhoilla guruf goródde báiyain, dhoilla bodhoilla jihador mukhalef hotá tulódde báiyain. Hás gorí onorá soóna ze, hoto dhoilla báiyain, juwan ókkol ziíne Allar rastar mazé mehénnot gorí faitto. Onora hoi faro, ze báiyainde jihador máze eteraz gorór, jihador rastar máze neille de báiyaindore de asé, neilto nodór, éçe kiyólla za foredde, keén goródde héçe, tockilot kiyólla za foredde, folana dosana hoi zin eterazat ól gorór. Honó hálotor máze onoráre Allah pake maf nogoríbo ze. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من مات لم يغز لم يحدث نفسه مات شعبة من نفاق. رواه مسلم. Muslim Córifor hádis, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame formaiye, ze honikkaye moijje jihad no gore, gozuwa no gore, gozuwa goríbar muhábbot dilor máze no raké, gozuwa goríbar eradaye no gore, duwaye no gore gozuwallai, e manúic íba مات شعبة من نفاق, en hoiyé de Allar nobi Rosule Korim sallallahu alaihi wasallame. Manúic íba munafek ólor cúbar bútore munafek boni moribó en hoódde ze. Ó mor muhtarom juwan ól, hás gorí ze báiyainde de asé jihador muhábbot dilot rakó, aizogói jihador rastar máze incáallah, jihador rastar mehénnot goró, tuáñra zeddúr fare héddúr jihador zibá niki jihador tonzim, alhamdulillah, Allah pake zibáre kobul goijjé, zibáye mehénnot goré Arkanor zominor máze ARSA hoiyóre, ibár máze onora estekamotor sáñte hámaka sabet kodomir sáñte doti táko, Allah pake hámaka kamiyab goríbo. Ze báiyainde de asé baáttu baáttu táiyore nomásor niyot no baniyore nomásor baáttu táiyore imam sábore lumma dór. Honó hálotor máze lukma íba luwa no zaibo ze, lukma íba honó hálotor luwa no zaibo. Zodi ki oniyó zodi imam sábor fisé nomás fori niyot baintá boliyore onor lukma loonnan sóiyi óito de. Aziya baáttu baáttu zai lumma dór de, eterazat ól goródde báiyain inore Allah pake hoódde. Allah Rabbul Alamine formar, ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أموات بل أحياء عند ربهم يرزقون. Ó manúic ól, tuáñra guman no goijjó, ó manúic zetará Allar rastar máze cóhid óiye hín moijjé buli no hoiyó. Añára jihadot zaile moronnánore ze ekkán nafosón buzir, Allah pake hoódde héçe moribi de no, héçe zinda óibi de, بل أحياء, héçe zinda óiba de, عند ربهم يرزقون. Allah Rabbul Alaminor torfóttu tottaza tottaza naz u niyamot ól, niyamot ól Allah pake jonnotottú ítarare hábaibo de. Ó mor muhtarom, hás gorí elómdar báiyain ókkol, onorár bicí zorurot Arkanor zominor máze. Báiyainde hoódde onora fúno, Arkanor zomin zool ói giyé goi, koborstán zim zim gorér, onorár maa bafor kobor de asé, guzori guzori háner maa bafor koborstán félai aiccé de báiyain. Aziya duniyair máze híjorot gorí baade bizinesot mubtola ói giyé goi de, e Arkanor zominor máze zai zaiyóre híjorot gorí, yar híjorot gorí baade jihador máze hámaka lamito óiye de, añárattu hámaka jihador rasta iyanor máze uçá foribó, lama foribó, no lami de óile honó hálotor máze añára kamiyabi no faiyum ze. Allah pake ze ekkán kamiyabi hoiyé, yián jihador máze raikké de, jihad sára honó kamiyabi óito no. Alhamdulillah, onora yián cúkuriya goró, uggúa Allah pake de asé, Rohingyar torfóttu uggúa de asé, Rohingya mozlum ókkolor ekkán Allah pake de asé, endilla ekkán hadiya jihad gorí diyé de, ziyán de asé, bicí añáralla buliyóre, niyamot buzí añára, ziyán de asé, añárattu bout bosór mula hári gil goi, añára no sintam, jihador bohós aile de asé, algai félaitam de, hén ekkán jihad. Allah pake añárar tokdiror máze milai diyé, alhamdulillah. Ziyánor máze moille yó cóhid, ziyánor máze zinda tákile gazi, ziyánor máze fottí háiye háiye Allah pake guná maf goríbo hoiyé de. Mujahidin ekram ókkolor babute Allah pake hodún ayat nazel goijjé. Etolla zeddúr fari héddúr añára de asé dani cuar ókkol, zetará kemfor máze de asé dhoilla bodhoilla, añára de asé mosjid modrasa hoi, sori hoi, héndilla de asé dhoilla bodhoilla, añára sizor máze mubtola óiyore jihador rastare de asé sibi no dórir. Hé báiyaindore hás gorí rikuwes aros yián goríyum de, onora nizor nizor hamore yó bad diyóre Allah pakor jihador ze ekkán niki Allah pake bicí muhábbot gorí, fosón gorí hoiyé, أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله, en hoiyé, e yiánore muhábbot goríbolla, Allar azabottú basibólla, Allah Rabbul Alamine muhábbot no gorí de óile Allar azab dibo hoiyé de, azab aiyé de óile onor sisin hoçé zaibo. Zendilla Allah Rabbul Alamine Kurane Pakor máze saf gorí hoó diyé, híjorotor baade zodi jihad goijjó de óile, بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله. Allar hañsé bicí usol mortoba íbare boccíc goríbo, alhamdulillah. Dusra lombor máze, وأولئك هم الفائزون. Manúic inore Allah pake kamiyab buli hoiyé, manúic in kamiyab faez ói giyé goi hoiyé. Toi hondilla gorí Allah mubarakbad de só, hondilla neyamotor hotá Allah pake formar só. Tesara lombor máze, يبشرهم ربهم برحمة. Manúic inore bocarot diyé de, kúckoborí do, zinolla Allah pake razi ói giyé goi hoódde ze, Allah Rabbul Alamin razi ói giyé goi ítaralla buli, Allar rahámot ítaralla buli buli hoó. يبشرهم ربهم برحمة, ítarare kúckoborí diyé de, Allar rahámot hítaralla buliyóre, ورضوان, Allar razi hítaralla buliyóre, وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Allah Rabbul Alamine abadul abadolla Allar, ta tuñí zetókkol asó, moutor baade Allah Rabbul Alamin onoré jonnot, abadul abad jonnot nosib goríbo, alhamdulillah. Jonnotor neemotor mustahek banaibó, alhamdulillah. Hodún neemot Allah pake nam dóri dóri hoiyé, manúic ín أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون، يبشرهم ربهم برحمة, tesára lombor, ورضوان, cóura lombor, وجنات لهم فيها نعيم مقيم. Allah Rabbul Alamin hondilla gorí tobka tobka gorí mujahidin ekram ókkolla boyan goijjé dé, mor muhtaram báiyain, onorá yó aiyó rasta yíanor mazé, incáallah, uçó gái, Allah pake onoráre de asé yíanor kuwot, yíanor toufik diyé dé óile kuwot zoma dibo, incáallah, Allah pake onorár nusrot modot goríbo, incáallah. إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Allah Rabbul Alamine saf saf gorí hoiyé, tuáñra Allaré modot goijjó dé, Allah tuáñraré modot goríbo. Mani ki hoitó saádde, Allar rastat jihad goródde óile, jihador lami dua goijjó dé óile, hámaka Allah Rabbul Alamine tuáñraré hámaka modot nusrot goríbo, incáallah. Yar baade mor muazzaz báiyain, ze eggúa mui Kuranor ayat telawot goijjóm, mujahidin ekram ókkolottu hás gorí, zedún ummoti Muhammodiya asó, Rohingya mozlum ól asó, juwan ólottu ki gorá foittó, ki gorér? Ó báiyain, juwan ókkolottu sóori bad di, nizor bizines bad di, nizor de asé international levelor mazé dhoilla bodhoilla goríyoré, oto dhoilla bazi goríyoré, aziya kucíc gorédde, ondilla asu hasu gorédde, hín beggún bad diyoré, rasta yíanor mazé zodi no aiyó dé óile, Allah pake hoór, فتربصوا حتى يأتي الله بأمره. Allar azabor entezar goró, Allah aiyér en hoódde ze, Allar azab aiyér, Allar hókum aiyér, Allar order aiyér, entezar goró en hoódde Allah pake. Etolla añára aziya eke baade digor, سلط الله عليكم سلطانا ظالما, añárar zalem badcá didi Allah pake de asé azab dedde, musallot gorí dedde, zalem gorá bad, zulum gorá badde, Allah Rabbul Alamine ziyán hoiyé yían no gorídde tolla. Allah pake ki hoór? Añcthuwán cisor muhábbotottú aró Allar Rosulor jihador muhábbot tuáñttu bará foribó. Ayat ibár mazé yían hoitó saádde ze, onor dhoilla bodhoilla ziín niki jihador rastar muhábbot no gorí oinno thiañ foicá hamair, iín hoçé iriba de, iín honó halotor mazé kamiyab no óibo Allar azab aiyér dé óile. Allar azabottú basibálla Allah Rabbul Alamine hás gorí kemfor zedún muhajiror bútore zedún maccáf ókkol asó, ulamaye keram, muhaddisine keram ól asó, taráre Allah pake jihador rastar mazé lamiyóre, elomdar hásiyote koumoré buzáibálla, koumor muúntu de asé kiyadotdari, koumor muúntu de asé báiyaindóre de asé buzáibálla, báiyaindóre de asé héndilla de asé cíkai dibálla, zanai dibálla, báiyaindóre de asé zeddúr fare eddúr eslah goríbálla, e elomdar ókkolore lamibálla toufik nosib formouk. Allah Rabbul Alamine hoiyaré hoiya no banai, fúnoiyaré fúnoiya no banaiyóre, Allah de Rosulor muhábbot dilot rakíyoré, jihador muhábbot dilot rakíyoré, nizor maa, baf, fuain, cáin, beggúnor muhábbotottú aró Allah de Rosulor muhábbot baráiyoré, jihador muhábbotoré bicí gorí baráiyoré, jihador lamibálla toufik nosib formouk. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب